Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata, amo dya ang eskwela kinaraya, kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang aton mga manugterek, ang dya nga episode para sa Grade 1 Mother Tongue-based Multilingual Education nga may topiko, pagkilala sa mga tinaga nga may parehas nga tunog. Ako, si Teacher Lady B, ang inyong maestra. Antes kita magpadayon, siguraduhan ninyo anay nga komportable rin kamo para makapamati kamo kang mayad kanaken. Liwanon ko, ang ating topiko sa kadyang adlaw amo ang pagkilala sa mga tinaga nga may parehas nga tunog. Quarter 1, Module 4. Pagkatapos kang ating leksyon, ginasarigan ko nga makilala ninyo ang mga tinaga nga may parehas nga tunog kag masabat ninyo kang husto ang mga urubrahen nga may anget sa mga tinaga nga may parehas nga tunog. Sige mga bata, bulan nyo ang inyong nga module para sa ating leksyon. Antes natin umpisahan ang ating nga leksyon, sabtin ninyo anay ang urubrahen sa testingi nga makita sa page 2 kang inyong module. Ianget kang kurit ang mga tinaga sa hutong A nga parehas ang katapusan nga tunog sa hutong B. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para ubrahen dya. Kumusta? Nasabtan ninyo bala kainsakto ang urubrahen? Sige, lantawan natin kung nasabtan ninyo kainsakto ang urubrahen. Ano nga tinaga sa hutong B ang may parehas nga urihi nga tunog sa tinaga nga baso? Ang insakto nga sabat amo ang tinaga nga piso. Baso, piso. Dapat naanget mo kakurit ang dya nga mga tinaga. Ikarwa, amo ang tinaga nga lapis. Ano nga tinaga sa hutong B ang may parehas nga urihi nga tunog sa tinaga nga lapis? Ang insakto nga sabat, amo ang pispis. Lapis, pispis. Ikatlo, bola. Ano bala nga tinaga
sa hutong B ang may parehas nga urihi nga tunog sa tinaga nga bola. Ang insakto nga sabat amo ang pala. Bola, pala. Ikapat, dulce. Ano nga tinaga sa hutong B ang may parehas nga urihi nga tunog sa dulce? Kung ang imo sabat amo ang tinaga nga laki, insakto gid ang imo sabat. Dulce, laki. Ikalima, amo ang tinaga nga kahon. May parehas bala nga urihi nga tunog sa tinaga nga diya nga makita sa hutong B? Ano ang imo nga sabat? Ang insakto nga sabat amo ang dahon. Kahon, dahon. Ti kumusta bay? Insakto bala ang tanan mo nga sabat? Mayad gid kung insakto ang tanan mo nga sabat. Kung bakit man, okay lang. Hay kadya, pagatunan natin ang pagkilala sa mga tinaga nga may parehas nga tunog. Ready rin kamo? Umpisahan natin ang ating leksyon paagi sa sangkakanta nga may tigulo nga mayad nga aga. Diya makita sa umpisahi sa page 3 kang inyong module. Lantawa ang diya nga laragway. Ano ang ginapakita na kadya? Makita sa laragway ang darwa ka bata nga nagahambal kang mayad nga aga gamit ang magalang baw. Handa rin kamo? Pamatian anay natin ang kanta. Mayad nga aga, kumusta rin kamo? Mayad nga aga, mayad man ako. Mayad nga aga, kumusta rin kamo? Mayad nga aga, mayad man ako. Kadya, dengan rin natin nga kantahin ang mayad nga aga. Sige, makanta rin kita. Mayad nga aga, kumusta rin kamo? Mayad nga aga, mayad man ako. Mayad nga aga, kumusta rin kamo? Mayad nga aga, mayad man ako. Nasadyahan gid ako sa ginkanta natin. Kabay pa nga nasadyahan man kamo. Mga bata, parti sa ano gani ang ginpamatian ta nga kanta? Ang kanta, parti sa pagtamyaw kang mayad nga aga. Balikan natin ang kanta. Ano nga mga tinaga ang may kurit? Sige, basahin ko ang kada tinaga. Hambalin nyo ang tunog sa urihi kang mga tinaga. Liwatin ko, basahin ko ang kada tinaga, kag hambalin nyo ang tunog sa urihi kang kada tinaga. Handa rin kamo? Kamo. Ano ang urihi nga tunog sa tinaga nga? Kamo. Ang insakto nga urihi nga tunog kang tinaga nga kamo, amo ang o. Ikarwa nga tinaga amo ang ako. Ano ang tunog sa urihi kang tinaga nga ako? Ang tunog sa urihi kang tinaga nga ako, amo ang o. Ano ang mahambal mo sa mga tinaga? Ang darwa ka tinaga nga kamo, kag ako,
may parehas nga tunog nga o sa urihi. Ang diya nga mga tinaga ginatawag nga sinanto. Liwatan ko, ang mga tinaga nga may parehas nga tunog sa urihi amo ang sinanto. Kadya mga bata, buksi ang inyong module sa page 4, haysabtan natin ang orobrahan 1. Hambala ang mga ngaran kang kada pares kang laragway. Butangi kang check ang kahon kung parehas ang urihi nga tunog o kung X kung hindi. Liwatan ko, butangi kang check ang kahon kung parehas ang urihi nga tunog o kung X kung hindi. Handa rin bala kamo? Sige, tugruan ko kamo kat 3 ka minutos para matapos ang diya nga orobrahan. Balikan liwat natin ang orobrahan 1. Ang una nga pares ka mga laragway amo ang ayam kag manok. Ano ang ginbutang ninyo? Check o kon X? Sige, hambalin ko liwat ang pangaran ka mga laragway. Ayam, manok. Parehas bala ang urihi nga tunog ka mga tinaga? Bekat parehas ang urihi nga tunog ka mga tinaga.
Gani, X ang insakto nga sabat. Ikarwa nga pares, amo ang bata kag pangka. Parehas man bala ang tunog sa urihi kang mga tinaga ukon indi. Hambalin ko liwat ang andang mga pangaran. Bata, pangka. Parehas ang andang nga tunog sa urihi, gani ang sabat, check. Ikatlo nga pares ka mga laragway. Baso, kag laso. Parehas bala ang urihi nga tunog kang mga pangaran kang mga laragway? Sige be, dungan natin nga hambalin ang pangaran kang mga laragway. Check ang insakto nga sabat, hay parehas ang urihi nga tunog kang mga pangaran kang laragway. Ano ang makita sa laragway? Sige, hambala ang pangaran kang makita mo sa mga laragway. Ang okra kag gitara may parehas nga tunog sa urihi. Okra, gitara. Hambala ang pangaran kang diya nga pares ka mga laragway. Mga bata, parehas ang urihi nga tunog kang pares ka mga tinaga nga diya. Gani, check man ang insakto nga sabat. Hay natapos ninyo kasabat ang orobrahan 1, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kalima ka palakpak. Sara, darwa, tatlo, apat, lima. Sa kadya, buksi ang inyong module sa page 5 sa orobrahan 2. Lantawa ang pares kang mga tinaga sa kada numero. Drawing nga ang bilog sa kurit kung ang darwa ka tinaga may parehas nga tunog kag X kung hindi. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para sabtan ang orobrahan. Handa rin kamo? Natapos rin ang 5 minuto sa pagsabat kang orobrahan. Lantawon ta kung insakto ang inyong mga sabat. Ready? Una nga pares ka mga tinaga. Piso kag baso. Bilog ang insakto nga sabat. Ikarwa nga pares ka mga tinaga. Sulod kag balon. X ang insakto nga sabat jakara. Ikatlo nga pares ka mga tinaga. Atis kag lapis. Ano ang insakto nga sabat? Bilog ang insakto nga sabat. Ikapat nga pares. Mata kag lata. Ano ang insakto nga sabat? Bilog ang insakto nga sabat hay parehas nga a
ang urihi nga tunog ka mga tinaga. Ikalima nga pares. Dahon kag kahon. Ano bala ang ensakto nga sabat? Bilog ang ensakto nga sabat hay parehas man ang urihi nga tunog ka mga tinaga. Kamusta? Pira ang nabaal ninyo nga score? Mayadgid kung nasabtan ninyo tanan ka ensakto. Kung may sala pa sa imong sabat, okay lang. Pwede mo pa matun-an liwat ang imong module kag pwede mo man liwat malantaw ang diya nga episode sa YouTube. Mga bata, ano gani liwat ang sinanto? Paano makilala kung ang tinaga may parehas nga tunog? Ang basihan sa pagkilala ka mga tinaga nga may parehas nga tunog, amo ang urihi nga tunog nga mabatian ukon mahambal sa pares nga mga tinaga. Halimbawa, pito, bato, hugas, timgas, sapatos, aritos, balay, kalamay, pangka, langka, ayam, kaaram. Ginatawag man nga sinanto ang mga tinaga nga may parehas nga urihi nga tunog. Maagto kita sa Orobrahan 3 sa page 5 kang inyong module. Basaha ang binalaybay sa kahon. Bilogi ang mga tinaga nga may parehas nga tunog sa urihi. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para sabtan dya. Mga bata, basahan ko liwat ang binalaybay. Pagkatapos ko basa, lantawin ta kung nasagap ninyo ang mga pares kang mga tinaga nga may parehas nga tunog sa urihi. Amigo nga baka, sinagudan ni Lola, nagatugro kang gatas para magbaskeg ang aken lawas. Ano nga mga pares kang mga tinaga sa binalaybay nga parehas ang urihi nga tunog? Ang mga pares kang mga tinaga nga makita sa binalaybay nga parehas ang urihi nga tunog amuang masunod. Baka, lola, gatas, lawas. Amo man baladya ang inyong mga sabat? Mayadgid kung parehas man kadya ang inyong mga sabat. Abi, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kang 3 kapalakpak kag 5 yes. Ready? Sara, darwa, 3. Yes! Mga bata, base sa mga nauna nga mga orobrahan nga inyo nasabtan, paano nyo nakilala kung ang mga tinaga may parehas nga tunog? Ano ang tawag natin sa mga tinaga nga may parehas nga urihi nga tunog? Ang basihan sa pagkilala ka mga tinaga
nga may parehas nga tunog amo ang urihi nga tunog nga mabatian ukon mahambal sa pares nga mga tinaga. Pira sa mga halimbawa na kadya amo ang masunod. Pito, bato. Balay, kalamay. Hugas, timgas. Pangka, langka. Sapatos, aritos. Ayam, kaaram. Ginatawag man nga sinanto ang mga tinaga nga may parehas nga urihi nga tunog. Di man anyo rin kung paano makilala ang mga tinaga nga may parehas nga tunog? Mga bata, buksi ang inyong module sa page 8. Ianget kang kurit ang mga laragway nga parehas ang tunog kang anda pangaran. Hambalon ko anay ang pangaran kang mga laragway. Tinidor, tarong, taka, irong, isda, tirador. Sige, tugruan ko kamo kang 10 ka segundos para sabtan dya. Mga bata, ano ang insakto nga mga sabat? Amo dya ang insakto nga mga pares kang mga tinaga nga may parehas nga urihi nga tunog nga dapat nabutangan ninyo kakurit. Tinidor, tirador. Taka, isda. Tarong, irong. Kumusta mga bata? Sino kaninyo ang nakabuel kang 3 ka insakto nga sabat? Abi, ibayaw ang alima? Wow! Tungod dyan kara, tugruan ko kamo kang bahal-bahal gid nga. Star! May dugang pagid nga mga orobrahen para kaninyo mga bata. Handa rin kamo? Maagto kita sa page 9 kang inyong module. Kolore ang laragway kung parehas ang urihi nga tunog ka mga tinaga sa sulod na. Tugruan ko kamo kang 3 ka minutos para sabtan dya.
nga mga tinaga ang may parehas nga tunog. Nakoloran mo rin bala dya? Sige, lantawon ta kung ensakto ang inyong mga sabat. Amo dya ang mga tinaga nga may parehas nga tunog. Una, atis, lapis. Amo dya ang pares ka mga tinaga nga dapat ginkoloran nyo. Ikarwa, okra, basura. Amo man dya ang pares ka mga tinaga nga dapat may kolor. Ikatlo, itlog, bilog. Amo dya ang insakto nga sabat. Ikapat, lansang, timbang. Amo dya ang darwa ka tinaga nga parehas ang urihi nga tunog. Amo dya ang insakto nga sabat. Ikalima, hulog, apog. Insakto ang inyo nga sabat kung amo dya ang nakoloran ninyo. Mga bata, kabay pa nga nasabtan ninyo tanan ka insakto ang dya nga orobrahen. Patimaan lang ra nga nagpamatigid kamo sa aten leksyon kadya nga adlaw. Kung nabadlayan pagid kamo nga makilala ang mga tinaga nga may parehas nga tunog, hindi magkabalaka, hay pwede nyo paliwat matun-an ang inyong module o kung malantaw liwat ang dya nga episode. Para sa atin mga home facilitator, itugro sa bata ang mga nabilin nga mga orobrahen nga makita sa module. Ginapamaan man sa mga home facilitator nga ipasabat dayon sa bata ang mga orobrahen nga dya. Tandaan nga ang bata lang ang masabat kagiyahan lamang ninyo sanda. Pagkatapos masabtan ng mga orobrahen, isulod dya sa inyong portfolio kay dya pagakolektahen kang inyo manunudlo. Sigurado nga nangin mabinungahen ang dya nga adlaw para kanaten tanan. Tungod may bag-o liwat kita nga natun-an. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM section. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Makitaay liwat kita sa sunod nga episode. Kinaraya, aton dya. Ipabugal, amligan, tun-anta. Ako si Teacher Lady V. Bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.